Hi, mga kabayot! So, welcome again to my channel. So, for today's video, dya ako tulad sa may Barangay San Mateo Norte. So, first time ko dya, mga kabayot, kaya ginsulit ko run ang pagkadto ko dya. And then, fiesta rudya nanda kahapon. Kadya, nag-decide kami kang akun nga mga friends kag nakikipag-friends, char. Makadto kuno kami, mga kabayot, sa may Tapuyay. Ang Tapuyay, mga kabayot, is, ano gani ra, ang pwede daw rigusan didto. So, kay first time natun dya. So, may tour guide kita ridya, mga kabayot. Amo dya ang akun nga imaw sa akun nga vlog. Amo dya, mga kabayot, ang akun nga imaw. Dya. Hi. Amo dya si Sir, si Condes. Amo dya ang taga ridya gid tana nga ana nga mga kamal-aman. So, amo dya. Amo dya ang imawan na, ang maimaw kanatun magkadto rugto sa Tapuyay kay daw kalawid man tana nga tinion nga wara run dya kabalik-balik. So, amo ra nga excited man tana run magbalik rugto. So, kindly watch on my video later. Bye-bye. So, mga kabayot, I can't wait to swim here. Nan, amo dya ang mga lagyan namun, mga kabayot, sa panaog. So, indi namun ma-estimate kon ano kadalum. So, dyan na lang ako sa dalum. Tapos, lantawun ko rugto. Oh my God. Si Sir, rugto sa dalum. Indi siya karigos kay tama karamig. Nan, nagatusmaw lang ang ana kay. Oh my God. Ay, nami dya. Tusmaw ako sa tubig. Gani ako man matusmaw takun. Bala ko man iskag ang imo itlog. Ay, nami siya. Na, amo dya ang ana nga overlooking view sa, o, di ba? Look at this. Eee. So, dali run, marigos run kita. Bye-bye.